Үтүө күнүнэн Курбуһах нэһилиэгин ытык-мааны ветераннара, биир дойдулаахтарбыт! Быйыл Улуу Кыайыы 75 сыла, Кыайыы күүтүүлээх күнэ мөлүйүөнүнэн саллааттар ыар көлөһүннэринэн, сырдык тыыннарынан толуктанан, тыыл дьонун сындалҕаннаах үлэлэринэн кэлбитэ. Сыллар ааһан истэхтэрин аайы сэрии дуораана ыраатан иһэр. Ол эрээри Ийэ дойдуларын туһугар хорсуннук охсуспут, сэриилэспит, эйэлээх олоҕу туруулаһан көмүскээбит биир дойдулаахтарбыт, аймах-билэ дьоммут сырдык ааттара, кинилэр тустарынан өйдөбүл умнуллубат. Курбуһах нэһилиэгин буойуттарын сэриигэ кыттыыларын, тыылга бэйэлэрин харыстаммакка үлэлээбит биир дойдулаахтарбытын үөрэтии, үйэтитии үлэтэ тиһигин быспакка бара турар. Быйылгы ыытыллыбыт үлэлэр тустарынан Курбуһах нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Аммосова Анастасия Ивановна билиһиннэрэр. Үтүө күнүнэн күндү Курбуһах нэһилиэгин олохтоохторо! Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө биһиги нэһилиэкпитигэр киэҥ ис хоһоонноох, далааһыннаах үлэ ыытылынна. Ол курдук, тэрилтэлэр үлэлэрин туһунан кэпсээтэххэ, тэрилтэлэр икки ардыларыгар Кыайыы 75 сылыгар аналлаах фестиваллар ыытылыннылар. Олохтоох музейы сөргүтүүгэ хас биирдии тэрилтэ бэйэтин кыаҕынан ПВХ стендэлэри хакаастаан оҥоттордо. Ону таһынан Окоемовка оскуолата история учуутала Пестряков Геннадий Дмитриевич салалтатынан Эдэр саллаат оскуолата уонна Молотов холкуос буойуттарын үйэтитиигэ дириҥ ис хоһоонноох үлэлэри, экспедициялары ыыттылар. Маны таһынан сураҕы суох үптэргэ ирдиир үлэлэри тэрийдилэр. Маны таһынан олохтоох библиотека сэбиэдиссэйэ Пестрякова Марфа Анатольевна, администрация специалиһа Гуляев Денис Михайлович таҥан оҥорууларынан Тыылга кыайыыны уһансыбыт Курбуһахтар диэн кинигэ тыыл ветераннарын ахтыыларынан хомуллан оҥоһулунна. Холкуостары кытта үлэҕэ нэһилиэккэ баар сэттэ холкуос биир өйгө-санааҕа түмсэн, бары биир киһи курдук бэйэлэрин холкуостарыттан барбыт буойуттарын үйэтитиигэ сүрдээх элбэх үлэни оҥордулар. Ол курдук памятниктарын саҥардан оҥордулар, бүтэйдээтилэр, эбии саҥа тутуулары туттулар. Маны таһынан Халарык сайылык бэйэтин эмиэ кыаҕынан Пестрякова Нина Егоровна уонна Николай Николаевич таҥан оҥорууларынан кинигэ таһаарда. Итинэн биһиги үйэтитиигэ сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох үлэлэр ыытылыннылар диэн кэнчээри ыччаппытыгар холобур гына кэпсиэх тустаахпыт. Маны таһынан холкуостар хас биирдии холкуос ити памятнигы сөргүппүтүн таһынан бэйэлэрин ветераннарыгар болҕомто ууран араас таһымнаах көмөлөрү оҥордулар, бэлэхтэри туттардылар. Бу холкуостар үлэлэриттэн туора турбаккалар аймаҕынан эмиэ биир дойдулаахтарын аймахтарын үйэтитиигэ хас биирдии Аймахтар бэйэлэрэ Костроминнар, Ефимовтар, Пуховтар, Аммосовтар, Ермолаевтар уонна Аммосовтар бэйэлэрэ өйдөбүнньүк бэлиэлэри туруордулар. Кыайыы знамятын көрсүү Курбуһах нэһилиэгэр эмиэ үрдүк таһымҥа ыытыллыбыта уонна бу биһиги улууспутугар Кыайыы знамятын көрсөммүт Чурапчы улууһугар туттарыыны тэрийдибит. Маны таһынан түмсүүлэр бэйэлэрэ бэйэлэрин кыахтарынан көмө акциялары, үтүө санаа акцияларын тэрийдилэр. Кыайыы күнүгэр хас биирдии ветераҥҥа нэһилиэк олохтоохторун түмэ тардан, бэйэлэрин илиилэрин салааһынан угуттаан оҥорбут сүрдээх сиэдэрэй өйдөбүнньүк оҥоһуктарын туттардылар. Ону таһынан сэрии тулаайахтарыгар Атласов Иван Петровичка, Шепелев Илья Ильичка материальнай көмө дьиэлэрин ремоннуурга оҥоһулунна. ЖКХ коллектива биһиги биир ытык кырдьаҕаспытыгар Пестряков Петр Васильевичка олбуорун оҥорууга субуотунньук тэрийдэ. Итинтэн да атын үлэлэр бу хас биирдии тэрилтэ иһинэн Детсадка буоллун, кулуупка буоллун, оскуолаҕа буоллун, библиотекаҕа буоллун, индомҥа буоллун, ЖКХ-ҕа буоллун. Уоннаттан бу Балаҕаннаах Окоемовка бөһүөлэктэригэр, Уус Күөлүн бөһүөлэктэригэр араас хайысханнан үлэ бөҕөтө тэрилиннэ. Бу биһиги аҕа көлүөнэбитигэр, ытыктыыр ветераннарбытыгар, сэрии кэмин оҕолоругар дириҥ ытыктабылбыт, убаастабылбыт бэлиэтэ буолар. Комплексное развитие сельских территорий диэн Минсельхоз программатынан биһиги нэһилиэкпит проект суруйан, бу Уус Күөлүгэр баар памятнигы реконструкциялааһыҥҥа үлэ ыытта. Ол курдук мөлүйүөн үс сүүстэн тахха тыһыынча сууммалаах үлэ ыытыллан, биһиги памятникпыт бастакы көрүҥүн уларыппакка эрэ диэн тупсаран оҥордо. Оннуттан өйдөбүнньүк уота саҥаттан оҥоһулунна уонна эбии элеменнара эмиэ алюминиево-композитнай панелынан бүрүлүннүлэр. Түмүккэ бу Кыайыы 75 сылыгар ыытыллыбыт үлэлэр бу һылынан эрэ түмүктэнэн хаалбаккалар, инникитин даҕаны маннык ис хоһоонноох үлэлэр ыытыллыахтара диэн эрэннэрэбит. Ыччаты, кэнчээри ыччаппытын патриотическай өйгө-санааҕа иитиигэ салгыы үлэлэһиэхпит диэн уонна ытыктабыллаах ветераннарбытыгар чэгиэн туругу, чөл доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Кинигэ историяны үйэттэн үйэҕэ тиэрдэр, көлүөнэлэри ситимниир, үйэтитии бэлиэтэ буолар. Биһиги нэһилиэкпит историятын, дьонун-сэргэтин туһунан суруллубут кинигэлэр сыллата элбээн иһэллэрэ олус үөрүүлээх. Бүгүн билиһиннэрэр тыылга кыайыыны уһансыбыт Курбуһахтар кинигэ Курбуһах нэһилиэгэр тыылга үлэлээбит дьон уонна оччотооҕу оҕолор ахтыыларынан таҥыллан оҥоһулунна. Күннэр-дьыллар ааһан истэхтэрин ахсын уоттаах сэрии кыттыылаахтара аҕыйаан иһэллэр. Ону кытта кинилэр тустарынан баар чахчыларга олоҕуран суруйар, сырдатар уустугуран иһэр. Нэһилиэкпит буойуттарын, алдьархайдаах сэрии тыыннаах ситимнэрин, тулхадыйбат туоһуларын туһунан өйдөбүлү хаалларар туһугар дьулуһуу бүттүүн ытык иэспит. Тыылга кыайыыны уһансыбыт Курбуһахтар кинигэни Уус Алдан улууһун киин библиотекатын үлэһитэ Аммосова Галина Владимировна билиһиннэрэр. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым! Тыылга кыайыыны уһансыбыт Курбуһахтар кинигэ бу олох соторутааҕыта Дьокуускай куоракка Дани Алмаас компанияҕа 105 ахсаанынан, халыҥ тастаах, 126 страницалаах бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэни Курбаах нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии уонна Николай Саввич Пестряков аатынан Уус Күөлүнээҕи модельнай библиотека бэчээттэтэн таһаардылар. Материаллары хомуйан оҥордулар библиотека сэбиэдиссэйэ Марфа Анатольевна Пестрякова уонна дьаһалта специалиһа Денис Михайлович Гуляев. Тыылга кыайыыны уһансыбыт Курбаахтар кинигэ Курбаах нэһилиэгин тыыл бэтэрээннэрин, сэрии кэмин оҕолорун уонна кинилэр тустарынан оҕолорун, аймахтарын ахтыыларыттан таҥыллан оҥоһуллубут. Сэрии сылларын тыыннаах туоһуларыттан ахтыыны, хомуйууну Ийэ оҕо киинэ, салайааччы Тордуянова Валентина Афанасьевна, Төлөн бэтэрээннэр түмсүүлэрэ, салайааччы Бурнашова Мария Михайловна хомуйан саҕалаабыттар. Кинигэ Курбаах нэһилиэгин баһылыга Владимир Николаевич Петров киирии тылынан саҕаланар. Салгыы Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Афанасий Копырин хотуулаах үлэлэринэн кыайыыны уһансыбыттара ыстатыйата эһиги болҕомтоҕутун тардыаҕа. Ыстатыйаҕа сурулларынан Курбаах нэһилиэгин дьоно барыта фронт туһугар, кыайыы туһугар диэн соруктанан уот кураан сыллары, хоргуйууну аахсыбакка хотуулаах үлэлэринэн кыайыыны уһансыбыттара. Архыып материала көрдөрөрүнэн, сэрии саҕаланыытыгар Курбаах икки нэһилиэгэр холбоон 369 хаһаайыстыба, 1222 киһи баара, онтон 1945 сыллаахха 285 хаһаайыстыба, 898 киһи хаалбыт. Кэнники эбии чахчылар көстүбүттэринэн сэриигэ 230 киһи барбытыттан 120-тэ сэрии толоонуттан эргиллибэтэҕэ чуолкайдаммыт. Ону тэҥэ тыылга хаалбыттар хоргуйууттан, ыалдьан, кыраҕа да буруйданан хаайыыга баран суорама суолламмыттар. 1941-45 сылларга бастакы курбаахха 93 киһи, иккис Курбуһахха 132 киһи суох буолбут. Кинигэ барыта аҕыс түһүмэххэ араарыллыбыт. Биллэрин курдук сэрии сылларыгар икки Курбуһахха холбоон сэттэ холкуос баара. Бастакы Курбуһах нэһилиэгэр Кыһыл Хардыы, Молотов аатынан, Коммунизм, Нүөкүнү, иккис Курбуһахха Октябрь, Сталин аатынан, Толоон Эбэ, ол быһыытынан холкуостар тус-туспа араарыллан биирдии түһүмэххэ киирбиттэр. Холкуостар үлэни кыайар эдэр-сэнэх дьонноро бары фроҥҥа бараннар, тыыл үлэтигэр кырдьаҕастар, дьахталлар, оҕолор эрэ хаалбыттара. Кураан дьыллар тураннар Намынан, Кэбээйинэн оттоон, сүөһүлэрин кыстатан да үлэлээтэллэр, ынах сүһэх саанын энчирэппэтэхтэр. Ол курдук сэрии саҕаланыан иннинээҕи 1904 сыллаахха икки нэһилиэк холбоон 404 ыанар ынахтаах буоллахтарына, 1944 сыллаахха 405 ыанар ынах баара отчуоттаммыт. Бу төһөлөөх ыарахан үлэнэн ситиһиллибитэ буолуой? Кинигэҕэ барыта 174 ахтыы киирбит. Ахтыыларга тыылга кыайыыны уһансыбыт дьон уонна оччотооҕу аас-туор ыарахан кэмҥэ хайдах үлэлээн, хамсаан кыайыыны уһансыбыттара долгутуулаахтык кэпсэнэр. Кинилэр истэригэр сэрии толоонугар охтубут буойуттар огдооболоро, тулаайах хаалбыт оҕолоро, уолаттарыттан ытыс соттубут кырдьаҕастар харах уулаах да сырытталлар олоххо кытаанах дьулуурдара, тулуурдара көстөр. Ахсыс сыһыарыылар архыып докумуоннара түһүмэххэ Уус Алдан оройуонун бастакы уонна иккис Курбах нэһилиэктэрин советтарын 1944-47 сылларга сэтинньи маҥнайгы күнүгэр диэри үлэлээбит үлэлэрин отчуоттара 1941-45 сылларга Аҕа дойду сэриитигэр килбиэннээх үлэтин иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыттар испииһэктэрэ киирбиттэр. Кинигэни тыылга кыайыны уһансыбыттар бэчээккэ диэн библиографическай испииһэк ситэрэн-хоторон биэрэр. Бу тахсыбыт кинигэ нэһилиэк историятын дириҥник үөрэтиигэ улахан суолталаах, аҕа көлүөнэ олорон ааспыт олоҕор кэриэстэбил, ытыктабыл бэлиэтинэн буолуоҕа. Кинигэ туһунан бэйэтин санаатын Копырин Афанасий Иванович үллэстэр. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым бу бэлиэ күнүнэн эһигини эҕэрдэлиибин. Кинигэ сүрэхтэниитинэн бу кинигэни мин аахтым уонна бэйэм санааларбын этиэхпин баҕарабын суруналыыс быһыытынан. Кинигэ үлэлиһии диэн сүрдээх сыралаах, эккирэтиһиилээх, хасыһыылаах. Онон бу кинигэ тахсыбытыгар эһиэхэ оҥорооччуларга, үлэлэспиттэргэ махталбын билиэхпин баҕарабын. Кинигэ ис хоһооно үчүгэй. Холкуостарынан кырдьык даҕаны тылга үлэ диэн сүрдээх ыарахан бөҕө буолла. Уоннаттан ол барыта сырдатыллыбыта, ахтыы оҥоһуллубута сүрдээх үчүгэй. Бэйэм даҕаны билбэтэхтэрбин сороҕор биллим, ааҕаммын ити ахтыылартан киһи кырдьык сороҕор харааста да ааҕар ыстатыйалара бааллар. Ол иһин маннык кинигэ дьиҥнээх урукку кэми Ол ыар кэми дьон баардык көрдөрөрүнэн улаханнык сыаналанар диэн саныыбын. Төһө билигин баҕар улаханнык аахайымтыы аахайыллыы уһааҕынан баран аны биир сылынан, икки сылынан, үс сылынан сылаахтаан сыаналанан иһиэҕэ. Ол иһин бу манна ахтыыга ахтыы биэрбиттэр история киирдилэр. Ол иһин бу кинигэ барыбытыгар остуол кинигэтэ буолан туруо диэн эрэнэбин. Онуттан бэйэм санааларбын этиэхпин баҕарабын. Ахтыылар, конечно, бары биэрбит буолбатахтар. Кыралаан итэҕэстэр бааллар. Онуттан кэлин учуоттуохха сөп уоннаттан биирдэ этиэм этэ бу холкуостарга ити кыһыл хардыылар курдук кыратык история баара буоллар үрдээх үчүгэй буолуо эбит. Ити оччоҕуна бу нэһилиэк холкуос нэһилиэккэ холкуостаһан историята бэйэтэ таххан кэлиэхтээх эбит. Ону тэҥэ кэнники учуоттуохха наада. Оннуттан тугу сөбүлээтим ити архыып докумуоннар архыыптан ылбыт докумуоннар сыыппаралар сүрдээх үчүгэйдэр ити чинчийэр дьоҥҥо улахан туһалаах буолуоҕа. Уонна таһаамай тылгылла архыып докумуоннартан история кэрэһиттээх буолла. Ол иһин ити улахан да сыаналанар. Уонна ити туоҕа тиэмэтэ ити Сталин тэбэлээх мэтээллэр ылбыттар испииһэктэригэр итиннэ холкуостанан барбыта буолуо буолуо дьиҥинэр итиннэ Николай Петрович Омуһап кинигэтин туһаммыкка буолар онно холкуостарынан барыта ыйылла сылдьар уонна ити өйдөбүнньүк кинигэттэн ылыллыбыта диэн ссылкалаа үчүгэй гына холкуостарынан өссө ордук буолуохтаах этэ. Оннуттан тугу тиэмэтэ ити ахтыыларга ахтыылары хомуйуу кыдьыгарахан дьон биэрэхтэ буолуо ити туох оскуола кыттыспыта буолла дьэ оскуола оҕолорун сорудах биэрэн ити тыл бэтэрээннэрин кэлиттэрэ сылдьан сурук ахтыыларын суруттарбыт буоллар арааһа кыллан кыллыа эбитэ буолуо. Итиннэ кэлин да үлэлиэххэ наада урут даҕаны оннук курдук ахтыылар баар буоллар этэ. Оскуола музейыгар урут хараллар буолаллар бэтэрээннэр ахтыылара. Онон итинник ахтыылары хомуйтаран ууран иһэр буоллар кэнники көһөрүүгэ наада буолуохтаах этилэр. Онон дьэ бу кинигэ инньэ мин биир бэйэм биһирээтим. Туох ханнык баара тахсыбыт кинигэттэн истибити кэрэһитэ, урукку олохпутун кэрэһилиир. Ол иһин барыгытыгар махтал уонна чуолаан кинигэни кинигэни оҥорууга үлэлэспит Марфа Анатольевна Денис Михайловичка эмиэ өссө улахан махталбын тиэрдэбин. Тыыл ветераннарын Тардуянова Валентина Афанасьевна ахтан-санаан ааһар. Күндү биир дойдулаахтарым, бу мин тутан олорор кинигэм биһиги сэрии кэмигэр тыылга үлэлээбит биир дойдулаахтарбыт, биһи эбээлэрбит, эһэлэрбит, күндү ийэлэрбит, аҕаларбыт тустарынан буоларыттан наһаа үөрэбин. Уонна бу кинигэ тахсарыгар биһи кыра сэмэй кылааппытын киллэрбиппититтэн бэйэбит кыра долгуйабыт уонна үөрэбит. Биһиги Курбуһахтааҕы ийэ оҕо киинигэр 2000 сыллардаахха үлэлии сылдьан социальнай үлэһиттэри кытта Пухова Анна Горовнаны, Местников Гаврил Дмитриевиһы уонна Говорова Наталья Григорьевналыын тыыл ветераннарыттан, сэрии оҕолоруттан, сэрии кыттыылаахтарыттан, сэрии кыттыылааҕын огдооболоруттан биирдиилэриттэн ахтыы хомуйбуппут. Оччолорго биһиэхэ Курбуһах нэһилиэгэр 104 тахха тыыл ветерана, уонтан тахха сэрии кыттыылааҕын огдообото олороро. Ол дьонтон биирдиилээн ыалынан да сылдьан ылбыппыт, сорохтор оҕолоро суруйан биэрбиттэрэ. Бу кинигэни көрөн олороммун мин хас биирдиилэрин харахпар тыыннаах курдук көрөрбүттэн долгуйабын уонна кинилэри оҕолоро, сиэннэрэ хаһан даҕаны умнубакка хайдахтаах курдук ыарахан үлэни сэрии кэмигэр ааспыттарын олохторун куруутун саныы, өйдүү уонна кинилэр олохторунан киэн тутта саныахтара диэммин эрэнэбин. Белолюбская Зоя Михайловна биир дойдулаахтарыгар баҕа санаатын тиэрдэр. Үтүө күнүнэн күндү Курбуһах нэһилиэгин олохтоохторо, күндү биир дойдулаахтарым. Быйыл Улуу Кыайыы 75 юбилейдаах сылынан улууспутугар нэһилиэктэринэн, биирдиилээн дьоннорунан, аймахтарынан сүрдээх элбэх кинигэлэр бэчээтинэн таҕыстылар. Олор быыстарыгар «Тыылга кыайыыны уһансыбыт курбуһахтар» диэн кинигэни бэлэтиэхпин баҕарабын. Кинигэ улахан форматынан, туспанан сыһыарылардаах, элбэх докумуоннардаах, хаартыскалардаах уонна үчүгэйэ диэн архыып материалыгар олоҕурбут сүрдээх үчүгэй сыһыарыларынан бэчээтинэн таҕыста. Онон кинигэ кэлэр көлүөнэлэргэ өссө даҕаны ааҕыллыаҕа, интэриэһи тардыаҕа диэн бэйэм эрэллээхпин. Кинигэни таһаарбыт автордарга Денис Михайловичка, Марфа Анатольевнаҕа эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна махталбын тиэрдэбин. Уонна инникитин даҕаны кинилэргэ улуус историятын үөрэтиигэ төһүү күүс буолуохтара, олуктары ууран иһиэхтэрэ, ситимнэрин улуус историятын музейын кытта ситимнэрин быһыахтара суоҕа диэн бэйэм эрэлбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Тыылга кыайыыны уһансыбыт Курбуһахтар кинигэҕэ ахтыылары хомуйууга күүс-көмө буолбут дьоммутугар Костромина Елена Ивановнаҕа, Бурнашова Мария Михайловнаҕа, Аммосов Гаврил Гаврильевичка, Пестряков Николай Николаевичка махтанабыт. Кинигэҕэ киирбит архыып материалларын булууга көмөлөспүт Уус Алдан улууһа архыыбын үлэһитигэр Пухов Гаврил Иннокентьевичка барҕа махталбытын тиэрдэбит. Сэрии дуораанын билбэтэхпит 75 сыл буолла. Оннук кэми бэлэхтээбит ытык көлүөнэ дьоммутугар махталы этэр биһиги көлүөнэ үйэлээх иэспит. Убаастабыллаах ветераннарбыт, тыылга кыайыыны уһансыбыт биир дойдулаахтарбыт, эһиги бэйэни харыстаммат килбиэннээх үлэҕит үйэлэргэ умнуллубат, эдэр ыччакка холобур буолар. Күндү дьоммут ветераннар, чугас дьоҥҥут сылаас сыһыаннарыгар угуттанан, дьолунан толору, үөрүүнэн ситэри, уһун, дьоллоох олоҕу, чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт.